hamkraini ko kasawi itongma kejarano lama hamyano tei khadulaijak salkologromoi lama hamya angkai tabuk hinke lahara ongkhorlaika subol singh amchaini lukurok borokni kok sil samung angkha bisani bara lai tongkha thanghim khlai thogoi mansukya angai tongoibo tabuk sakjora tangai lama snamoi irinani bagai yakri jagyakho Hasteo hamkraini juda kok bishkango shokpaipano subol singh ni sibi aguli thangai suklaimani lahar kotorni mangplino juda funuk mari rikha jora kasawo milik kahamake snamjakma lama tabu kotor hakor thugui tongbaikha salbruno langmano ya fawate ei thangai suklai ma tongkha tongko songlukurok o salkolokni birmano kebengei tangshalo laharo ongkhori khadumung frolaika subol singh amchaini lukurok borokni kok silsamu bisha hairomoi lama hamia angai tongoibo NSDCL te hapangni bakaktei o jengjalno shikaknani bagai mongsa ya presejagani kokno shaka amchaini lukurokni sanmung o lamatei salbrumno sai borok thanga suklai tongo rungsrangnai rok jorabo rungnogo sogoi maria lama hamiani bagai sakjaya rokno sakhamnogo tlangthogya birmano klaikha baniya khlainai rokbo haino thangthogya phaitogyani angai baniya derajak abono kare hasing haduloini daratei cheraite okra chakra jotoni langma nana kesapma khobai sakjaya angai tongmani kok silsaka khadumong phunoknai rokni kok waire wai lukubai chongjak adong rokni thani thangai sapano kok romani simi fia bai thango lama snamnani samungo yak rijagya ni saka haini bagai leria huino lama kaham snamai rinani bagai suimungni bisungti kok rijagya sak lahar ka suwi tongnani bagai khorai mung rikha জানুয়ারি ডিসেম্বর মাসে একবার রুট ব্লক করেছিল কিংপুরাই স্যার এই সময় উপস্থিত আছিল এই রুটে আর হমারা আরডি ব্লকের ভিডিও স্যার আছিল এই সময় কয়ে গেছিল কি জানুয়ারি 1 তারিখে 2026 জানুয়ারি 1 তারিখ থেকে এই রাস্তাটা শুরু করব এরপরে এখন পর্যন্ত হেরা রাস্তা মানে কোনো কিছু করছে না দুলমাটি লেগে বাচ্চারা স্কুল যাইতে পারতেছে না আমরা হাঁটতে অসুবিধার যাইতে অসুবিধার অনেক অসুস্থ হয়ে পড়ছি মানে সুখে রোগ প্রবলেম থাকতে পারে না বাড়ি দুলমাটি জল দেয় না শুধু বৃষ্টির আইলে জল মানে দুলমাটি উড়ে না ডেলি হেরা তো জল দেওয়া লাগে না এই লেগে আজকে এখানে সুবল সিং রুট ব্লক করছি আমরা Kamini lukurok ni tebo kokshil samo hapang ni irang sabayi lama snamai bo tomungno jora kisi sawano lama hamia ungo hinke obo snam phuruno kahamke da snam jagya cheri naithekla yohine songmung tisaka borok ni sanmung PWD by haste hapang leria wino lama snamai irinani bagai ya krinani ungthong tongko song lukurok ni salbrum ni birman kaknani bagai tabok naitheklayo o khorang ti sama ulo hapang busuk joratei dowai samung chengno Bureau Report News Now